kamu amangisi. Alas sorong rohamuna. Nomor na tua-tuon. Atung jais marohamuna tua upang. Anggo suado nga uso na rong hamunyan. Atung pareso hamu jo awamang. Oh tulbak. Saya coba beli makanan. Biar kau tenang ya. Oh cepu deh. Datang sing coba di sini. Boleh. Lihat bapak nih. Bapak mau. Tulbak. Bae jamang panganakku. Unang anon. Tung sodong be amang mon. Dohono muma. Di dia doho mo. Sodong hasiam sada-sada nomor na tutuon. Ditiki marsai songonon. Ditinggal hokamu ma. Surle, bidi hawa mang. Medyo panganakku sa atung maleaw. Akan asira butuh haron. Sodok ku bering rohanyon. Nalah mga rubi na tutuan. Ay bering ibagas parsahiton. Orang na manusay. Oh, tolbak. Atu masih macaroham. Bajo mang panganakku. Apa memang ada nalewan ng budari? Pulau. Gue tubukin mga tang. Tahe. Tamarin ako nun. Sodong dahuida. Rohana namar notorasi. Susanay pa. Atong make up na dua jepang anak ko jama. Atong markin dua HP hamusan na dua. Wih, ramang sodong ruang na buang ang ngayon na tutua mo. Sayang na siya ramang speed eki. Asal nari mga nalewan ng budari dah. Pulau. Bapak mau di. Para mga alam mga pisoboy. Kuniba. Namaw nas. Pangdol na ako sa tanah. Nah, tempat yang kan disomari ope. Saya yang ke bolong. Gaya ni orang namar game. Ope, betul nama saya. Nah, jangan. Mati ya tu. Para so. Dihamu teh anak koku. Sonari luar ka hamu judi golun ya mangon. Anggo ngamati amang mon saban. Sono ngarah ka teh hamu di mata di luar biasa di foto kamu. Lagi dambi. Betul nabe. Tahe ber matuanya na kokon. Sono kasih ino sa nama dudut. Oh, itu. Ini aduh. Takut kami. Ayo balik dong. Buku video buku. Orang video terjadi lokasi. Sok pelamat beda nih. Doa mak. Terus Mamang nomor dua-dua ini. Dari Tuhan muro harwa. Patu pare sa hamu ma tu pia kamu. Weh, nama tu orang lain kau bikin ngolah ke dambi. Malas nih jabon. Pantat parene margonang mahe pasabu.